Probamos snacks para perros. Y sí, yo también los probé. No sé en qué momento me pareció una buena idea. Todo empezó cuando vi a mi perro devorar uno como si fuera el manjar del siglo. Pensé, ¿qué tan malos pueden ser? Spoiler, bastante. Probé uno con olor a tocino, textura rara, sabor cartón con grasa, pero mi perro me miraba feliz, como si dijera, ¿lo ves? Ahora somos iguales. Y en ese momento, entre arcadas y risas, entendí algo. No se trataba del snack, era compartir un momento, entrar, literalmente, en su mundo. ¿Lo volvería a hacer? No. ¿Me arrepiento? Tampoco, porque a veces el amor por tu mascota te lleva a hacer cosas tan absurdas como hermosas.